Амма улууһун Алтан нэһилиэгин олохтооҕо Павел Неустроев улуу социалист суруйааччы Джек Лондон талыллыбыт кэпсээннэр диэн кинигэтин ааҕааччы киэҥ араҥатыгар анаан тылбаастаан таһаарда. Кинигэ сүрэхтэниитэ бүгүн Национальнай библиотекаҕа ыытылынна. Америка суруйааччытын Джек Лондоны дьон сүнньүнэн Белый клык диэн сэһэнинэн билэр. Быйыл суруйааччы суох буолбута 100 сылын туолар, ол эрээри кини айымньылара эргэрбэттэр, бүгүҥҥү күҥҥэ олус тоҕоостоохтор. Билиҥҥи үп-харчы кырыымчык кэмигэр иэскэ-күүскэ киирииттэн, кредиттэн хайдах босхолонуохха сөбүн туһунан Джек Лондон финансовай хайысхалаах айымньыларыгар кэпсэнэр. Оттон кинигэ Анаабыр алмаастары тэрилтэ үбүлээһининэн 2000 ахсаанынан бэчээтинэн таҕыста. Джек Лондон саамай сөбүлүүр суруйааччым. Тыла үчүгэй. Тылбаастырга чэпчэки диэм этэ. Уонна кини биһиэхэ үрдээх чугас сахаларга. Хоту дойду туһунан Джек Лондон наһаа элбэх айымньылардаах. Клондайк көмүһэ. Ол ити мин үлэлиир эйгэбэр промышленноска быһаччы сыһыаннаах. Саха эр дьонугар, саха эдэр ыччатыгар наһаа наадалаах кинигэ буолуо дии саныыбын.